Partidu Demokrátiku hahú halibur malu, halo preparasaun hodi reafirma ba eleisaun parlamentár. Hela de'it tinan ida povu Timor-Leste atu halo tan eleisaun parlamentár hodi hili governu foun. Relasiona ho eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha tinan oin, estrutura nasionál Partidu Demokrátiku ho estrutura nivel postu administrativu Cristo Rei hahú hala'o konsolidasaun ba militante sira atu prepara an hodi hasoru eleisaun parlamentár. Iha atividade konsolidasaun ne'e, Partidu Demokrátiku simu mós afiliasaun husi militante balun ne'ebé mai husi partidu seluk. No atividade konsolidasaun ne'e hala'o iha suku Becora Auhun, tersa semana ne'e. Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino Lopes hateten, Partidu Demokrátiku eziste atu fó kontinuidade ba luta erói sira-nian, hodi dezenvolve Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak. Ita la'ós kualkér partidu ida. Ita partidu ida ne'ebé mak atu fó mai para fó kontinuidade ba luta erói funu-na'in sira ne'ebé ke proklama ita-nia rai ne'e sai Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Tanba ne'e valores ida-ne'e tenke sai lisan ba ukun i lisan ba moris. Lisan ba ukun i lisan ba moris loroloron. Ida-ne'e maka ita-nia prinsípiu. Tanba ne'e maka ita-nia responsabilidade ne'e boot liu partidu hotu-hotu. Liuliu responsabilidade ba konstrusaun Estadu, Estadu Maubere ida ne'ebé maka ninia baze ne'e tenke sai povu Maubere maka na'in ba rai ida-ne'e, i liuliu atu oinsá maka objetivu ukun rasik an matenek ba nasaun nian para atu hodi nasaun ne'e ba oin, i nasaun ne'e tenke moris di'ak. Prezidente Partidu Demokrátiku mós promete bainhira PD ukun sei fó prioridade ba setór edukasaun no saúde. Iha biban ne'e afiliasaun Marito Silva Sarmento promete sei servisu hamutuk ho estrutura postu administrativu Cristo Rei hodi haboot Partidu Demokrátiku ba futuru. Ha'u mai iha PD ho komitmentu ida, maka hakarak duni aprende polítika, aprende oinsá bele demokrátiku, joven ne'ebé demokrátiku ne'e, hatene respeitu, hatene konsidera mós ema seluk. I hanesan joven, ha'u hanoin, ho ha'u-nia vontade ida-ne'e, ne'e duni ha'u mai ho komitmentu rasik atu ba oin, hanesan ohin, ha'u hetan ona vestidu rasik husi prezidente partidu PD nian no estrutura tomak. Ba oin, ha'u sei serví, ha'u-nia matenek, ha'u-nia hanoin, ha'u sei tau iha partidu nia laran. Liuliu iha postu Cristo Rei, atu fahe netik, esperiénsia, hatene kultura, ha'u-nia foku liu ba iha área Cristo Rei, no joven Cristo Rei. Atividade konsolidasaun no reafirmasaun ne'e sei kontinua hala'o iha postu sira seluk atu bele hala'o preparasaun ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha tinan oin. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.